tere, Tiit! Tere, Jaagup! Ilusat sügishommikut sulle! Aitäh sulle ka! Vaataks natukene lõppevale hooajale tagasi. Põhiküsimus, kuidas sa masinaga rahule jäid? Masinaga jäin rahule ja kuna meil see hinnapakkumine sai varakult ka lauale pandud, et siis arvestades praegu turu olukorda, siis seda enam tundub see hinnapakkumine väga mõistlik. Hind on kindlasti mõistlik, natukene kahju on isegi müüa. Aga mis sul eredamalt meeles või mis sulle rohkem meeldis masina juures? Paar aspekti ikkagi on, mis mulle selle masina juures meeldisid. Et esiteks tõrkeid ei esinenud ja mulle väga meeldis see telemaatika pool, et kui oli vaja informatsiooni siin isobussi ühendustega, et hooldustehnik sai ekraani pealt vaadata, mis ma seal targin ja aitas kaasa. Okei, et ühesõnaga seal läks kõik libedalt? Jah. Tööd veel käivad või on juba puhkeresiim? Tööd veel käivad. Siuke cirka 500 hektarit on veel künda, et saame siin rohelised hobujõud ka veel maasse tõmmata. Aha, ei väga hästi. See masin osaleb meil ka kütusegarantii programmis. See lõpeb meil küll järgmisel aastal, aga sul on muidugi endal vahetu kogemus, et kuidas sa kütusekulu hindad? Ma ei tea, kuidas te seal kütuseprogrammis teil kajastanud ennast on, aga siin koha peal võrreldes teiste masinatega on ta kütusekulu olnud pigem väiksem. Ma ei ole täheldanud küll ühtegi tööd, kus ta oleks rohkem kütust võtnud kui teised masinad. Et õhtuks paak tühi ei ole? Ei ole veel saanud. Väga hästi. Kuidas mehed masinaga rahul? Täna hommikul just panime siin plaani paika, et mis mehed tegema hakkavad ja siis oli ikka siin võidu olid käed püsti, et kes saab John Deere peale, et tundub, et meestele ta ikkagi meelib. Ja kuidas siis üleüldine meelestus, et mulle tundub, et ega seda masinat enam ära vist viia ei saa? Jah, ei sa pead ikka pingutama, et teda endale tagasi saada, jah. Ma millegi pärast arvan, et masin on oma luga kodu leidnud. Jah, ma arvan ka, et jätame ta siia, et ei ole mõtet teda enam siit ära viia. Ma teeks tegelikult kohe kättepaneku, et laseks ta siis hooaja järgselt ekspert ülevaatuse korras üle vaadata. Et see on kõikidel meie müüdud masinatel tasuta. Helistan meistrile, katsume tänaseks hooldetehniku saada ja kaeme masin üle. Teeme ära. Ma jään masina sooja garaasi ja paneme allkirjad alla. Jah, et siis võid kindel olla, et masin on heades kätes ja uueks hooajaks valmis. Tundub, et ekspert ülevaatus hakkab meil nüüd lõpusirgele jõudma. Jah, aga räägi, et miks me seda teeme hooaja lõpus ja mis te siin üldse nokitsete? Tegelikult masina kallal me toimetame siin päris palju. Tehase poolt on põhjalik kontrollnimekiri, mida me kõike siin üle peame vaatama. Ja teeme me seda sügisel just seetõttu, et hooaeg on värskelt mööda saanud. Võib-olla sul operaatoritel oli mingisugused kaebusi, need on värskelt meeles. Kevadeks on see kõik juba meeles läinud ja siis hakkame uuesti avastama. Ja teisalt on ka see, et kui on vajadus mingisugust varuosa tellida, meil on selle jaoks aega. Ei teki sellist olukorda, et kevadel tahaks juba põldu minna, aga näed, masini sõida. Siis sa võid ikkagi kindel olla, et kevadeks on sul masin valmis ja nii kui ilm lubab, lähed põldu. Aga mis see põllumehele kõik maksab? Tuletan veel kord meelde, et kõikide John Deere traktorite puhul on see täiesti tasuta. Üks põhjus juures.
väga hea . Aga kutsume tehniku , küsime tema käest ka siis täpselt üle , et kuidas siis masina seisukord on . Vaatame üle . Nii . Räägi meile paari sõnaga , kuidas siis masina seisukord ? Masin on väga heas korras , hästi hoitud ja peremehelikult . Et ega siin midagi väga nagu kurta ei ole . Et ütleme , et kapoti alust võiks rohkem nagu puhtana hoida , radikat näiteks . Et järgmine aasta paarisaja tunni pärast on väike hooldus ja siis ei ole muud midagi . Valu peale . Aga siinkohal ma siis tõmbaks tänasele päeval joone alla , et Jaagupile suur aitäh meie videoprojektis osalemise eest ja mul on siiralt hea meel , et masin ikkagi siin lõpuks oma kodu leidis . Suur tänu masina eest ja hoidke ikka mul masinat heas korras . Kindlasti .